Mayam Kurumjari and a very good evening. ISCOM ki discussion time yang tabir pumna mapu ahan makta da Suraj Khongbantabam na taram nok chabagaloina na ikai khumna bochari ngasi miyam gi damakta puduna lakchari ISCOM ki discussion time da topic oina important issues of Manipur haibide khoi gi issues si everywhere lay adubu Manipur da su issues me am lay raga su khara khana ba yaba khoi gi saurakna samna haibda khoi gi border pillar gi su issue lay riba mayam da leina da ba amadi NRC gi issues lay riba administration armed forces special powers act transportations traffic and road conditions mayam lay basida ngasi ISCOM gi platform asida discussion gi time sida khudong chab de logzaraga ngasi gi na topic asi important issues of Manipur haina thamjare aduga ngasi gi panelist special guest ani amasu gi studio da link sinduna lebire mayam da saktak chage ahan ba special guest asina Oza Jitendra Ningombam President CCSK Oza Jitendra Putram Cheri Kolumjari Oza, we really thank you for your time and your joining. Thank you. Aikogi ani suba special guest asisu aikogi mayam na henasu thodo hodana khangbiraba aikogi da panelist ani asi aikogi aduki matik support to biba mayam gi damakta pharaba mayam gi educate to biba amadi yai pharaba aikogi policies mayam ngahakanda aikogi damakta takpiriba aikogi special guest ani ni aikogi ani suba special guest asina Dr. Kiran Yendrenbam social activist. Oza Kiran busu taramok cheri. Oza, we really thank you for your time and your joining too. Aikoy ngasi ke topic se important issues of Manipur haina kona thamjabani issues ti mayam lay adu otarga su mayam ga manadaba aikoy gi samna hakanda koi border pillar issues oza na su hena khangbire aikoy gi issues problem mayam se oza hoina su yamna concrete oiba aikoy gi topics mayam ma concrete oiba reason mayam ma pudana sarkar da mayam pasu to biri mayam gi damakta fight to biri sige matang da oza Jitendra da han lakchage oza aikoy gi issues se ahan ba issue se border pillar issues ki matang de lokhat chege oza sige matang oza kai comment tham bining bage mamang da sokhona discussion ni tawgre but oza sidai sida mayam da karam ba mong da message amadi karam ba mong da khoida yai phaba yana leiba ya bage amadi kamaina khon control to bangam hoba ya bage have ka tham yoza thank you Suraj hujiki engon da direct hangi question ji border pillar gi issue ni si kitang adugi answer piding ma da kitang karam na mo koi maruina ngasi topic na puthori si peace oina na ba lebak ki shanti oina na magi wakhalo na made na khalaga maruina lebak ama shanti ama oina na hona motam da kai kari changi habadu ne lebak ama shanti ama oina na hona motam matung da lebak tu da kari problem laire hairiba problem mayam singdura kari issue thole haisida khoi question ani ka amana wai ani ka thole aina problem hai wai mu siji nagare adu aman issue hai mu siji nagare adu problem amsung issue ani ji kari ke nei sigi mayam du gi marakta border pillar hai base masi problem ko udar issue ko tara question nama lai ga da masida adu problem amsung issue hai base tungan ba wahi yam manada pot amadi oi adu kharaina lumbu posi problem ji khara lumbu oi ha tare aduna maru oina akhoi Manipur da lairiba akhoi issue mayam singsigi hawrang na bukhona bu matam da problem mayam mamang da laigreba high problem mayam singsi karigumba solve to butaragadi madu solve to no bukhona bu matam solve to butaragadi akhoi leba ki peace orakto neba aduna lairiba problem mayam singi manung da ai lak hujigi border pillar lak tin ko aduna problem mayam singsi kari no akhoi na thingnirba problem si quite number 1 problem si no da India amsung Manipur ani gi conflict masigi problem si na quite gi sawre dare masigi leiba conflict masigi labor problem se masigi issue masa am thole ne matudi puni ai dare aduna high level problem India amsung Manipur gi problem se kamdong no solve to gade gi haiba gi wakhalundu khoi gi hujik leiba India gi kano ba amsung Manipur gi government na madu gi matang da kitang thibu wat pa hai dare aduna khudum mo na harabon matum da khudi thingni ji number 1 hujik khoi Manipur thingni ji administration je leibak sida asoba administration go iba problem lay ra tare aduga masigi administration gi problem siga natana mu akhoi da maruina haina si administration se political problem ai dare ko aman economical oiba problem lay re amada amung social problem lay re higher problem mayam singsidigi masa musang khaido raga issue lakto neba higher issue mayam singdigi manung da border pillar gi issue adigi political gi issue sigi marum da yawri si akhoi armed process special power act issue
issue, then amana youth unemployment issue mayam gra yam khel ki sigi maraksida particular oina ekogi respected ekogi anchor na hangbi border pillar issue se masigi issue se ai mamang su sigi platform da high gra bra hai nikali masidi yam lubu problem mo e kari gi problem no hai bom da masi ekogi manipur government masi problem solve to ngamra ngamgadara hai ba hangba satara gadi yam sengna thamoi singna mon khumak tu se kai guna no ngamoy hai kane maram di kai gino abada lady ba problem se ai khoi gi maruna border pillar hai ga khoi udisi assam ga khoi gi kanu ga taina banate assam ga manipur taina bi problem du nate particular hai risi ani khagni ai khoi na ani border pillar gi issue da khoi ani tang hai bu matam da amana Myanmar amsung khoi manipur gi issue hai ba ma amana Myanmar manipur amsung Nagaland Juku Valley ba Juku Valley gi di amna kana oide tabu akoi am concern ori si kanuna hangbiri si Myanmar amsung akoi manipur gi kanu sine aduna manungi state India gi manungi state manungi problem nataba international gi oibu issue mo lakpanina madu gi dudi kanan dil to gode ge hawada bada it will be central government gi list union list lei ba tare aduna lebna mo modana Manipur gi India government masigi sob to no khona bada na thai de thamme hai dare kari gi no ha ba question nama adu odi ma hangbi ko ya yeng bi bu mayam da sai India amasung akhoi China ani gi da marak ta lainari ba Arunachal Pradesh ki matang da Sikkim da aduga akhoi gi kono gi Kashmir gi matang da leiba sidadi yamna kan ba issue mo oina her lens some one in sama in sama forward da akhoi gi China gi army ne sangela ko matam da akan ba kanu oi yam solve problem mo heli issue mo heli but what about the Manipur and Myanmar ani ge maktadi kari gino ha mo tam da aina khangjaba level da border pillar gi na mo India government khangobra khangdabra di mo koi khange lei khange kanu da koi no hujik mo yam border pillar IT1 gi kanu gi matang lakusina ya mangre hai se adu moi khange ba but to makhoi no urisi kari hai no uge ba dam da pillar gi matang jida mo koi na yeng bada traditional gi oiba pot amada se khorumna sing pat or upabi sigi singji jaga ju urdi khoi gi na haiba sigi ture ji jaga urdi khoi haiba pot ama leina bu pose modu ji gi pram thugai ga am GPS ta loba ke re kanu da lokselak pani ba aduda amuk yam luri bo mana India gi foreign policy da Myanmar da kari karma policy tawi hai posi yam lu bai dare aduna India na Myanmar gi leiba Myanmar gi government se India gi yam kenare India na democratic form of government salai bani asong bu military gi ni adudi military gi adu main arma adu ma yekna bu oibe mota India sina eroi matam lei khudum da Myanmar se misung mo oine na bu hone hai ba kari gi no hai bu number 1 ahan ba point da makoina India Myanmar gi leiba jaga se mo economy gi oiba hap ama hai dare economy gi kanu omo oine na khona bagi medium ama atop amana makhoi nu ujaba medium da Myanmar hai ba leiba akse masigi area sida Myanmar amsu India ani sigi taina bada aikhogi indi social oiba mogi miyeng dani ko India gi oiba miyeng da India bu kahen mi yaba indi social oiba mi kang bu khar lei haire bu kang bu mayam sing se masi se khoi kan tong na ba masi bu lokthong na ba masi bu tan thong na ba haibi angle amakhak lei ba madu angle do yeng border pillar gi issue ji makoina thawa sa de number 1 thawa sa de aduga border pillar number mo dina koina masida koina su CSO sing su yamna lauri kari gi no ay bada population da oi ba uji ga koi porta indigenous people na taba to ba mayam haijel e kadai di haijel e Myanmar di haijel e kari do gi Myanmar da haijel ba Myanmar di military gi oi ba sasan lei bani military gi sasan lei bana mo odina mafum da lei ba nungai ta ba mi kang bu khara Manipur da mayam haijel e ji khange ngarang na ju pagre adugi do tawtna ba fencing to biona akoi su thomoi sing haile fencing to mo dam jide ne mo khoni sanari ba mo tactics se mo tactics sanari ne kai na da akoi na
हाइरिब चप चाबा अखोइना हाना अना कनो खु मतंग से अखोइना ट्रीटी ऑफ यंदाबो दाइ ट्रीटी यंदाबो 1826 ताइ 1826 ता मदुद याने के बा कनो अमा अधिगा 1836 ता ahन 1824 अदु 1836 ता अखोइगी मतमदुदा अखोइगी पॉलिटिकल एजेंट अखोइना अखोइगी कैप्टन पेम्बर्टन अखोइगी मसिगी म्यांमार गा अखोइगी मणिपुर जे अनि जी लाइन तौगिबनेबा ये थोगिबनेबा मदुगी पाउता अखोइगी निंथौ मा गमरिसिंग लेगिद्रिनेबा अदु पिथोइता मदुगी पोतो पिथोखिबो पोतो अदुगी एरिया दु कदा अखोइगी ओगदा ओइरोदा अखोइगी ओइरोगा तौनरबो तंजा सिनन दिन ब्यूटी दा अमुखना मणिपुर की इंडिया की प्राइम मिनिस्टर ओइगिबा अखोइ जवाहरलाल नेहरू अमोना अखोइगी हाना लेजरम पोतो मोइदे पिथोखिबदगी अखोइगी ओइबो फंगद्रब कबो बिलीगी एरिया सिदा अखोइगी चमचाबा अखोइनि मतमदुदा लेजबा अखोइगी एरिया दो ओइबगी मोता होजिकती यामना अखोइ मणिपुर यामना हंदललगा हदलग मुनि खारेबा खारिबो पोसे मोगी ओइबा मी अखोइना मियामना पब्लिकना मयामना हौरा काना सी ओनाना खारे कोले अखोइ बॉर्डर पिलर मयाम मांगरे कोले असेंग तौबियो हाइ मतमदा मखोइ इंडिया की सर्बिया राइदरे मोइ मयाम लागा अखोइ मणिपुरदा लाय अखोइ हेक लाक बोनबदा एयरपोर्ट दे हौना अखोइ क्वेश्चन दौबा हौरबनेबा अदुबो मफुमदुदा चटलगा अखोइना ताए सीगा सी मांगरे मरु विलेज अदुदा लेबिरिबा विलेज की खुंग थाइना कनोगी मपा हक्तकी इपा हक्तकी इपो हक्तकी अखोइगी नि गाइन खंजरम मसिगी पिलर जे मसि पुक्तो करे सोमनि जुंगेले गाइन हाइबो ममसिनि खंगना दिल्ली चगर गाने काइम थौसा देबा करिगिनो हाइबो मतमदा मखोइना अनि बॉर्डर की इशू सिदा कॉन्फ्लिक्ट म थोनबो पामेबा इंडिया गवर्नमेंट थोनबो पामेने को करिगिनो हाइबो मतमदा मसिगी बॉर्डर की लम की वहोदा अखोगी मणिपुर की मियाम सिंगसिना म्यांमार की मोता करिगुंबा मथक्ता करिगुंबा इरांग होलाबा सियाम लॉजिकल ओइ पोनिको याम इरांग होलब ओदागदी अखोगी मरिदी फररोइदना इंडिया के म्यांमार का अखोई मणिपुर का ये के मरिदी फररोइदना रिलेशनशिप फररो हैदगदी मखोइन खंजबा मखोगी मायोक्ता लेरिबा लेइगाइन खंजबा तोमो चाबो XYZ म्यांमार दे लेबो गौजिनो तन थोरनबा मोइगी लेफम पीदनबा जस्ट अदुजु तुल मोइन मोइन सीजन है हाइदरे अदुना बॉर्डर पिलर की इशू से खंगना इंडिया गवर्नमेंट खंगना तौदबनी अखोई मरुना सीसो सिंग टीम हाइदरे मरुना अखोई सामक योंगना अखोई कोको मीगी कोऑर्डिनेटिंग कमिटी ऑफ मणिपुर इंटीग्रिटी की टीम गा अखोई मणिपुर की अखोई इंडिया की हाइदरे अखोई 3 कोर आर्मी की अचौल सिंग मयाम का एजिया साउथ अखोई याम तोय वल सनै सिगी मनम सानरी दे तै नते बॉर्डर फेंसिंग सिगी मनम दा अखोई असेंग तौबिउ हाइबी पोड मयाम तौय दो मखोजु खंगना अखोइना हाइबदी येस हाइ अदुजु मखोगी इंस्ट्रक्शन अमा मोइदु लेरिबनिना खंसिनदा उसिनदबा अखोइदि तौगे हाइबा अदुगी पोडमा पोसिम तौबो माले हाइबो से अलमाई हानबगी बॉर्डर पिलेसे गादी से इंडिया की ओइबो पॉलिसी म लई अदुगी पॉलिसी दु अखोइना होजि आइना हारिजु इमेजिनेशन तौबा अदुगा लॉजिकल ओइबा पोता ओइथोकपा याबगी लंबी अमा सोइना ओइगनि हाइबगी खल्लगा हाइबने हाइतारे मधुमंगना पेपर ओइना नंग सिसु मबरागा सीएम पुधोरा हाइबगी वेरीफाई तौ याबदी ओइदबा बट लॉजिकली अदु ओइथोकपा याबा मसिगी मोगी इंडिया अमसु म्यांमार अनिगी कनो के हाइतारे अखोगी फॉरेन पॉलिसी दा सोइना यावबगी मीनिंग अमा थमगा अमाना थवा सादबने हाइबनसी हानबगी एना थमजगी हान याम नुंगाइजे ओजा हाइबदी ओजा होइनसु हकथेंगनसु थेंगनबिरबनी सिगी मतंगसिदा अखोगी अखोइनसु अखोगी सरकार अखोगी लेंगाक सिदसु अखोइना हाइजनिंगबसी अखोजी इशू लेतब मफम लेपोनते इशू लेतारगसु सुगुंबा अखोगी सोखहैदबा हाइबदी अखोइना मेन कंसर्न ओइगदबा फोकस ओइगदबा हाइसी अखोइसु प्रायोरिटाइज तौभम थोकप्रा खनजे अखोइसु एज अ पब्लिक ओइना अखोइनासु वॉइस रेस तौबदा अखोइ लालोय हाने खनजे लोइना गवर्नमेंट किसु यामना चिल्लगसु मोइसु प्रॉब्लम याम इशू तौरिबनी अखोइगी इशू मयाम सिदगी हेनबा मयामसु मोइगिसु लेरमगनी को अदो लेतारगसु अखोइगी हौजिकी ओइरिबा गवर्नमेंट की पॉलिसी दसु अखोइगी हाना अखोइगी लेजरिबा अखोइगी मीजा हाना कनबसी गवर्नमेंट गिसु बिग रिस्पांसिबिलिटीज अमा लेगदबनी इंडिया गवर्नमेंट पॉलिसी तौरे हाइतारगसु अखोइदा सोकदबो ओइतारगदी अखोइदा तुंगा नुंगाइरदबो ओइतारगदी अखोइगी
अखोगी लेंगाक नसु अदु खंगबीरगा अखोगी सेंटिमेंट अखोगी कल्चर अखोगी ट्रेडिशन अखोगी आइडेंटिटी मांगदन बेदमक्ता प्रोटेक्ट तोबिगदबनी हाइबसे थमजनिंगे ओजा जितेंद्र की मोता अदुगी मतुंगिना अखोगी सु अखोगी डिस्कशन की प्लेटफॉर्म सिदा अखोई सु अखोगी के हाइतारे सजेशन खरा अखोइना सु तौजबनी अदुगा मथंग सि ओजा किरण दलाक जगे ओजा किरण ओजा अखोगी ओजा जितेंद्र सु तंबी थंबीली को अखोगी एडमिनिस्ट्रेशन सिदा सु कितंग सोइबा उई हाइना को अदो ओजा अखोगी हजिक की मणिपुर की एडमिनिस्ट्रेशन सिदा ओजागी एवं मोता करम मोंगदा येंबिनिंगबगे अमदी कयाम थीना सोइरबा जानो अमदी कयामुक ओजागी मोता सुमाइना तौरगदी हेना आइना पामजबदा सुगुंबसि लई हाइबदो ओजागी मोय खरदन फोंदोपियो आई थमजगे मसिगी टॉपिक दा इकोय ओजा जितेंद्र निंगोमने हम फजन थंबीग्रे दा मसिगी टॉपिक इंपोर्टेंट इश्यूज ऑफ मणिपुर की मतंगदा एडमिनिस्ट्रेशन की पुसलक मतंदा आइकोगी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स एजुकेटिव लेजिस्लेशन जुडिशियरी की मतंग से मसिदे जा इकोयना मसिगी चपचाबा वाहन थोक लेला मतंदने कोना रूल ऑफ लॉ लेबा लेबाक अमने लॉ चनबा लमदम अमने हाइदोस लॉ चनबा लमदम अमदे कोई कई दका ले इकोय मर्जर एग्रीमेंट की मतुंग इना इकोय इंडिया दा पुनग्रे मणिपुर जे हान मनि मका तंबा इकोय प्रिंसली स्टेट अमलोर बादगी फोर्स एनेक्सेशन नि हाइ तोंगान तोंगान मखल क्या गी वाहन थोक क्या तोंगान पी अदुना सिगी मयाम जे मतुंग देखुन हुजि पुल्लिबसि रूल ऑफ लॉ से कराइ दगी कमाइ चनहन दोनो कोना कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया सिना पुल्लबो तमने अद कॉन्स्टिट्यूशन करी मरम गिनो इकोय ngasi इकाइ खुंगनदोबा एडमिनिस्ट्रेशन की मतंग दा कॉन्स्टिट्यूशन करी पलई हाइबदा गुड सोशल एंड पॉलिटिकल एनवायरनमेंट हम फंगनबने विथ सोशल केयर यामना चप चप प्रजा सिंगी अदे अखोइना ngasi खनरबो टॉपिक दा इंपोर्टेंट इश्यू सिंग्स दि यामना यांगरे अखोइ यामना कंट्रोवर्शियल ओइबो लो ऑपरेसिव ओइबो एक्ट ने हाइबो अखोइ के आर्म फोर्सेस प्रिंसिपल ऑफ 1958 स्टिल मणिपुर दम हिंगी अदगी अखोइ एसटी इशू आईएलपी इशू एनआरसी border pillar हुजि हाइबी रेको एनएसएन आईएम की अरे कुकी न सेपरेट लैंड तालकपा अदगी हेक की आईसीएससी की अदु एडीसी की इशू अदगी अखोइना इलीगल इमिग्रेंट्स मैम अमा अखोइ बॉर्डर ओइबने हाइजलकपा एजुकेशन सेक्टर इकोनॉमी अदगी गवर्नेंस की अदगी पीडब्ल्यूटीज की पर्सन विद डिसेबिलिटीज सिंगी इशू अरुगा फाइनेंशियल क्राइसिस वुमेन एंड चाइल्ड क्राइम अदगी क्राइम अगेंस्ट वुमेन एंड चाइल्ड अदुगा एसेंशियल कमोडिटीज अरुगा अखोइगे रोड एंड ट्रांसपोर्ट सिंग मयाम अमा सिगी इशू मैम अदगी सिगी मतक्सिदा मु नल्लगा लेबजे जी यामना बर्निंग टॉपिक तंग सिगी लेंगा नसु ngasi थेंगनबो खोनरा कांदा थेंगनदी थेंगनै अदुबु चप चान मसी मुतक्प गबदबि मोंग द लाकबदा करिनो हाय काना वार ऑन ड्रग्स ड्रग की इशू सिगी मैम सिंग सिगी प्रॉब्लम मैम थोले अदगी इकोइ मरवैना इकोइ एजुकेशन सेक्टर द इकोइ हंदकी आफ्टर गैप ऑफ 10-15 years द पारेंटेज याम वांगना पास तौरे अदु तौरे हाना क्लेम दि तौबो अदुगा मनुंग द इहु होबो मानबा मैम मसु लैबो सुमा मैम लै अदुदि अखोइना करिनो अखोइना हुजिक दका लैबसे इकोइ इशू सिंग द एडमिनिस्ट्रेटर सिंग द अखोइना पामिबा प्रजा मोइना करिनो पाम कांदा गुड सोशल एंड पॉलिटिकल एनवायरनमेंट अम लैबो पामबगिने अखोइना ngasi खनरिबसे अदुदि अखोइना करिनो गुड सोशल फेंसिंग अम खाबा दका ओइ जस्ट टू प्रोटेक्ट फ्रॉम दिस ऑल इविल्स अदुगा करी हाय तारे कोइना सोशल वायरस सिंग काने कोइना तोय तोयना आगी लोन हाइजबको अदर सेज दे कोइना मसिगी मयाम सिंगसी लोइनमक मसिगी मरोय बा होरकफम मयाम कइनो हाय काना ngasi दे कोइना ngasi लेंगाक नसु ब्राइफ अमदि करप्शन थिंगनबा मयाम मम चथरै वार अगेंस्ट ड्रग की मतकता अदुदि अखोइना हौजिक सिगी मयाम सिंगसे थिंगनबा होनबदि अखोइ करी दका ले अखोइ हौग्रबा अखोइगी हिस्ट्री पुवारि सिंग फागा यिंगम दका ले पुवारी दा अखोइ इपा इपु सिंग करमना लेरमी इपा इपु सिंग खोंगुल लिबदा कमाइन लीगनी इपा इपु सिंग से अखोइ मन अखोइ तसेंगना बोंदी अम ओइना नत्रगा मिखा पोलगे हिंदुइ सुरपुदी नोमतंग ओइसु इनिंग तमना मिखा पोंदना इनिंग खा तमना अखोइ यामना निंग खा तमना हिंगबा पामबा थवाइ कथोकपा पामुदबा अखोइगी फ्रुप अमनी अपिक जाति अम ओरगसु अखोइ याम पिक उजरगा सोइना नुमित्ता दे हारिबा ब्रिटिश एम्पायर ना यामना कीबा पोट अमख ओइ अदे अखोइना हिस्ट्री मैम दो खंगा कांदा अखोइना कानागदोइसि करिनो अखोइना हिस्ट्री दो खंगा कांदा कैदोगदोइनो हाइबा पोट क्वेश्चन मैम लाई अदे हिस्ट्री ने खोदे करी पी हाइ कांदा हिस्ट्री हेल्प अस अंडरस्टैंड आवर कल्चर आई नंबर 1 देखो अखोइ कल्चर से खंगन बद हिस्ट्री ना याम चाव कनो लवी अरुगा अमुकसु अखोइगी सोसाइटी से हेल्प अस टू अंडरस्टैंड आवर सोसाइटी कइनो अखोइगी आइडेंटिटी माने पीरिसे हिस्ट्री बिल्ड सिटीजनशिप अखोइगी मरकी कनो लेबिसे अदुगा गिव अस इनसाइड द प्रेजेंट डे टू डे प्रॉब्लम मैम हमसी अखोइ हिस्ट्री दुगो नैनो का खंग कदोइनी अरुगा बिल्ड रीडिंग एंड राइटिंग स्किल से हिस्ट्री दगी कोइ लवी अरुगा इंटरप्रिटेशन एनालिसिस स्किल यारकनी अदुदि हिस्ट्री ना मयामा अखोइगी साइंस सम अहोम पुरकनबदा अंडरस्टैंड तोहनबा यावरी अदुगी मथक्ता अखोइना हिस्ट्री अलाउ अस टू लर्न फ्रॉम द पास्ट हाइबसे सिगिसने कुनु याम दका लैस अदु तादि हिस्ट्री गिव अस द ग्रेटेस्ट स्टोरीज पीएबा अदि कइनो अखोइना मसी जर्मन की फिलोसोफर अमना जॉर्ज हेगल ने करी हारमे माना फेमसली याम हाइबा कोट अमदा मा हायदा द ओनली थिंग्स दैट वी लर्न फ्रॉम हिस्ट्री इज दैट वी लर्न नथिंग फ्रॉम हिस्ट्री हाय करिगिनो मानसी हाइसे
ngasai hari mi am je una tena man ba madi haidro ar kari gino hai kan da man samai yamna worry oi ba yamna nungnang ba nungdong poning ba wahi ba man kari hai because there is so much that we went wrong when we look at the world history mahai as we often told history repeat itself hai singi posida man hujigi wahi do hai mine adu tagadi aikoina ipai pu singi matausi karamna kamain tamgadage haiba matamda ngasi koigi iyamba Jitendra Ningomba oza Jitendra Ningom yaubiri ko ai ozani ado aikoina ngasi haiba mayam thengari issue mayam leba ke issue sing mayam si issue na thanba yamna controversial law oiba yamna oppressive oiba ek mayam amagi marakta aikoi ngasi praja sing hingi karigino hai kanda aikoi matam amagi ipai pu gi adungba e sing du chen ba mi masing handara kan mayam hanga ise only civil society organization gi leader mayam ama praja ji bu lusingi ba governor te yabugi na tiko elected representative of na tiko in hijari civil society organization aduga tasengna voluntary leba ki kathoge haiba kharaji natana leba ka sri praja miyam akhoi se individual na koi social responsibility lawra kanda akhoi ipai pusingna mikha polga hingdo sharu thawai katho kanda akhoi phai haibagi wakhal chen ba british bu kirame haiba wafam singdu da akhoi gi history miyam ji koi ngasi khangda baira haibagi question am lai adu tadi hauji koi na kaino daka leibisi hai matamda ngasi gi mirawnasu akhoi se hauji achumbai damakta phongna lepaga lawba ngamdragadi akhoi tasengna akhoi history na norbugi wan thoksu leiroi aduga akhoi na tasengna manaba khunai ma manaba sakthung ma aduga maning makha tamba lebak amoina akhoi yam freely oina akhoi hingjabado constitution na piriba constitutional right mayam ma aduga akhoi gi fundamental rights mayam amadu enjoy tobu ngamdana akhoi ji karigumba kharada adum sujallakanda adum fazalakanda leibagi pot ama lai ado dagri ngasi akoina leingak yaubiriba or any leader amne leiba civil society organization oigera akoi isa oigera aduga tasengna miyam bolu singaga chingaga chodeba train gi haga train gi head che masi ji oiba kangu sing ji haitare masidi yamna good listener oiba ma daka oyo maramdi taba ngambagi pangal sakti tasat mangambagi whether good or bad rich or poor ina kun natraga lairaba society lairaba praja miyamna anybody makoina pirapa comment or opinion je yamna tasanba ama dakar oi adukanda aikoina history da lairamba pot aikoina ngasai nain rakpa yori mayam jisu khangna tawba ma dakar loi natraga di koi ngasi kari da tai politics aduga democratic form of government representative aikoigi government oina leiba people representative oina leiba elected sing jigida aikoina karina hai mayamna hainaba common sing world gi malem gi miyamna yanaraba in politics nothing happened by accident it has happened you can bet it was planned that way and high base masigi posida dum chatlakanda politics ni aduna politics tawbada moina yadab leite no friend no enemy hairibani harakana sumain chatpa adu nakalam rom da hai politics is not a dirty game but many politicians play it dirtily haibne sigi pochigi thajana daba mayam amadu leibani na kaidore moina toriba ek mayam se ngasidi people lekoina praja ekoina kaino moina tor is hai kana if you can't convince them confuse them haibado praja sing da moina tohalle aduna ngasigi thalliba issue mayam hai tare ko sei ekoina se drug ki oigera adagi women and child oigera natraga any education oigera economy oigera economy stability leite horofam kulimak se mase ekoina economy stability leite bagini na ngasi lauriba hasigi matakta karino aikoina ngasi sigi pot tolai sai kanda ngasai ethics haiba pot se whether profession do is a professional ethics sagira or simple ethics se masi se ngakna khangna sataba masi wanto lei khangdaba manba mayam amana ngasai da lewak miyamgi natraga miyamgi mihut natraga aikoina mayamgi losing mane leir akanda criticism se positive criticism nataba yamna negative oy mong da chum khanara kanda mi amana tawse singthabi bagi muhutta afaba sing do phai phattaba sing do swai semdok se haiba mutta criticize to kanda namdaraga namsal kana ngasai koina waiku culture create culture kana haiba mayam chingi porja sare eba adudi ngasai ethics sai swai dik matang se kari no hai kanda sumaina hai ethics kyam chanba atien bada ethics is knowing the difference between what you have a right to do aduga and what is right to do haibune masigi poche khangdragadi kamaina lebak miyamgi natraga masagi koina distribution of power gi matangda constitution gi matangda rule of law gi matangda natraga sagi controversial law mayamama adagi oppressive act mayamam leide haibasing si aikoi kamai semdok minagani adu dagni sai constitution na pungadoriba good social and political environment with social care do kamaina pirakadoino adu de aikoi ji thongapana chumbagadi chummi
lalagadi lali haina phongna lo na yaba mongda lemina ba chume natragadi nga chi koi tongan be issue me amna thanba issue na namaga chatpa even nga sai yaba Jitendra Ningombam na Jitendra Ningombam haibi gi potune border pillar gi issue si matang da khanak pu matam da akoi mayam ama lawri khanari adu government of India na yeng ba mi yeng aduga akoi gi international gi border gi oiba magi rules norms leiba mayam do ngat na Manipur chatlibra adu 150 years ta akoi gi fencing kha gadam 0 point ogadam haibu akoi gi chungda di 1 kilometer sangjal 3 kilometer sangjal hai pot yawri not that 150 years adu di kilometer maga 150 years ka di kyam khetare difference 3 kilometer ka di adu border pillar number 81 example liko 71 61 or 81 sum magi number do si example bi mi sidai da khanari ngai da nakal number do khorakpa are somna kan da khoi gi Manipur gi lengak ta ngasi civil especially UCM na achoba pressure ma government pi ra kan da handak launa gi ba mayam ma hat ke jalo pha gi phau koi da ka le te si gi karimta khoi kanu to yaro yan tong na pota kha ba horam ba pillar thingjen gi ba pot che khoi pillar se kha gra ga di akwai mogi illegal immigrants mayam ma drug lords mayam ma ar transit point khoi gi golden triangle gi Laos Myanmar Thailand gi adu transit point ore Manipur je hai ri ba adu crystal triangle gi somda Afghanistan Pakistan adu somda lei ba kangu gi adu lei ba jaga du gi marak te khoi Manipur si transit point ore kan ga chat le kana drug ki sungbam manufacturing state unit mayam ma hangro po state ma oire aduna mayam ji sumai tawre hai ri po si thingbang ngong du je khar ma khai di ngasi so sampur gi mi marfu ga kaino pha gi ba ari ngarang na han khoi gi kaino gi achungi ban tor ko matam da hek no ngalaga mokoi du unconditional release tawra matam da CM gi masama ki Facebook page account da mokoi mari ra kaino phab gi ha pakpa adagi di khoi na sumaina tawna pa mayam sing adi gyan men ta da ba organization na restart taw da mayam ma civil society organization Manipur gi hana yellow fruit mayam sem ba mayam sing matak ta tongan maming tholaga organization semak posina communal oiba tensil sagalak pa man ba mayam ma chung ngasi tawre adudi nangai ba mayam sing ngasi panelist moina koina phamba ngang matam ji ko mioi bani na emotion pura ka sat pe wan na tabako masira decide taw ji habi na tabako ngasai ja ai koi ju ngang ba chawing ba mayam thro ko na pha ba ju mayam yauri ko ari ngang was yauri station even CM hat kan en threat trok ba si na yauri chi taw chi taw CM ba oiro do ko pot mayam ma torok ba pot na di community mayam gi marak ta su tongan ba magi exchange of words and views mayam am pirak pasing jina government da su lenga ta su headache wen bai matak ta praja sing innocent people mayam gi marak ta mai khum upakana marum amad ilak pa mayam ama aruga Manipur da base taw da organization mayam na backing torga lak ba aduguma sangstan mayam ama su lingkhalak ba aruga hana gi lejeram mi ba indigenous group mayam jibu yosal lage na khalba man ba mayam am lak ba asuma mayam sing sai koina any group group amage madugi against wa ngang bagi natana mayam na kamali huji khangna pota suma mayam tholok pa ja ai khoi ngasi openly communal sagat pagi wafam nataba mokhoi gi marak ta community leibo kangu singna hojik adugum representation tawra iba moina lawra iba kangu singduna lawra bi loini yara bra habda yade 90% or 95% 99% makhoi lawa kharduna tawbani adu manung de inbagi lawbani aduga makhoi ga manaba tukat chaba ki bagi tawbani makhoi na toribu khudum yabadi nate aduna lengak ta ngasi aduma pressure mayam lakpodo lengak na su tongan ba sumaina ekoi gi civil society organization oigera individual oigera sumba makal ge sumba tawbu mayam ama si tawrani lauthor isi adubu lauthor pa taraga su ngasi constitution of India na ekoi de piriba ekoi gi rights mayam singdu da right to katang ekoi na sik tawbu na taba ekoi gi duty isana chapchana kamaina perform tawni haibji khangjaba galoina isana madugi matungina phongna achungmi damakta lepang ngamdragadi ngasi ekoi gi issue na tanaba lebak se issue nan mamanba nga ki issue singse issue ma lai nga issue nam jala issue ma subside taroga chatpa malaga adum ngasi pokhai rakpa matam dadi masi mai gi singdena pokhai ra kan praja ikoina kan mangam moido pot amada lengak ama lei haiba kaw matam da ikoina ngasai gi history khangdaba kangu duna kari gum tawtra gadi hana mamangi pot singdo amuk halakna bagi ningjang hanabagi masak ama oi aduna masigi pot si ikoi history khangba dakar oi nainaba dakar oi aduga ikoina masi nungsi chanana peace oina leina bai damak tadi ngasi issue mayam je manung titna ikoi khraga khangna thisel kanda ngangmin ba solve tawna khona ba aduga masida yadaba aranba pot compromise tawdaba aduga ngasai ikoi gi yamna corrupt practice aruga ngasai yamna transparent oidaba accountable oidaba inclusive oidaba pot mayam singse loinamak thadu okanda masigi pose khara chatmin ragadi aikoina ngasai posi yamna afaba issue sing leichu
solve to ngam ba ya ba pot am la kanen khali natra kadinga si khoi leiriba manipur pikraba khoi yamna pikraba area geographical area zo pingraba jaga sida tongan ba khoi constitution na semamba british colonial era dagi semamba adugumba constitution da satna ba yaroi do khara su semdok to ba ya da khara yaure na praja miyamna even supreme court ki retired judge mayam amsu ngasi phongdok pa horpa mayam amasing sida khoi issue mayam sigi for example ILP ki issue gi matang da Bengal regulation printed act to 1873 madugi matung ina CCC leire CCI NRC gi matang kaina paliba toman mayam puthuriba mayam singse masigi mayam singse khoi kupna masi manung china khra nainaba khangnaba honaba aduga khoi media electronic print media or social platform da su masi phajaba wahaina yauri posina sini wahan thok halak buduna sini noinal haliduna lale haiba potsi masigi mediator hai tariko masigi media na chapsabe strict rule mayam amasu thambira semaga government ga chamina dragadi ngasi India da tongan ba YouTube ki channel mayam Pakistan based over news channel mayam ngasi thingjin bagi wathok singna laiba karigino haibdi communal tension aduga mayam magi head speech mayam duna akhoi leijari ba praja simple ordinary layman people mayam singse masigi martu khana sena ba thola kanda ngasai gi hui ngarodi hui bi thi haibgi type da only government da lengak ta sarkar da tanabai film lakpa se masi akhoi gi right khatang constitutional right ne sik to na taba akhoi responsibility amdi koi duty du su hana isa na kitang khangna masi perform tawdragadi issue mayam se kopanga moi naina bada loibana ru yam wagani issue sing se am baso ena am bronze ichwai thamjagi yam numaije ozakiran hai se and marik chumlabani habedi samna hayabada akhoi gi representative oina thola gadi leader oina thola gadi akhoi gi ethics khangbi ba ethics sida it's all about good things, all way to go move ahead for the future ni adu ethics se khangbi daba yarok pada gisu akhoi unnecessarily akhoi dialogue healthy dialogue tawang maktaba then adudagi di unnecessary argument unnecessary issues unnecessary criticisms me am lakuduna akhoi negativities impact me am lakpa society da su and plus yamna akhoi khudong thiningai oiba communal gi feelings communal gi akhoi kano iho sagatpa at times yaur haibi bani habidi akhoi ethics se thangna akhoi chatlaga di whoever is leading the team akhoi kano sina adum ethics tuna man ngak na chatargadi that will always be a welfare and a betterment for the society oidoini thambi bani loina na akhoi gi kano sisu akhoi gi leibiriba responsible oibiriba sing akhoi gi CSO or any of the lenga ke leaders sing asu ethics yauna chatpi ba then akhoi public su ozana yam rightly haibi kre habdi we should not only demand our rights we should know our responsibilities habesim su yam marik chumbani akhoi na demand tawge khang taragadi akhoi gi role na karino akhoi responsibilities na karino habedumu su akhoi na hana digest of mathau ta habeduni so that we can settle our life we can have a peaceful existence so lebe yana bi damaktani ozakiran bu thagachari ozagi amna akhoi gi encouraging oiba appreciating oiba ozagi statement du gi damakta makha tarak pasi oza Jitendra dang lakchage oza Jitendra oza hoidi adum mayam si loida duna adum lairabani handak tasu recently akhoi gi national highway da blockade si crime ni haina su haire then it's punishable so haibiri ko whereas akhoi gi Manipur sida di akhoi gi lifeline is haibiri national highway sing se every now and then kenoma issue machama gi su demand machama gi su every now and then it's like a culture akhoi gi economic blockage in national highway hega tausan ba hega tausala kan akhoi gi below poverty line da leiba akhoi gi praja sing ne henna khamthing na ta wabagi khudong cha akhoi gi mayok na basi hekta oigan basida oza akhoi gi economic blockage ta akhoi gi national highway da tawbase oza gi mota kamaina mitigate tawba ya ba amadi sarkar gi oiba akhoi gi lenga ke dagi karama mieng thamhaning bagi oza asagi moru na usi national highway blockade tawbase masigi akhoi issue ma ona lorobni ne issue khuding si akhoi na controversy oiba haidara che na pola madi lai haidare aduna huchai ne ribu posi ke no ga ma gi origin there ko dum karigi dum economic blockade tori bano highway gi mai origin there ko dum ta sei na pot khale lai re sei na pot ke no habda digest over ya kanona akhoi di madubu blockade tori bo kangbu aduga blockade tori digi mathak ta mayuk ta lai bo kangbu ani dugi makta sei na pose masi
मालेम सिदा लेबा इशू खुदिमुक से लोइनु सॉल्व तो वाक्तने सॉल्व तो या बंगाक्तने सॉल्व तो या द बामो बाबु लेते अचो मनेजा प्रॉब्लम अम लेदी सॉल्व तो गनी है इशू लेदी सॉल्यूशन लेगनी है बदो सॉल्यूशन लोई लेगनी अदु सॉल्यूशन जी पुरंगना खोना बतमदा काय याम थमुई सिंगने रिबगे हाइब पोतु नेबल आइसे अदुना अखोय दो हुजिक लेरिसी अखोय gi मणिपुर gi ओने हाइदारे अखोय gi मणिपुर gi दा लेरिसी लैंगा अमसुंग मियाम अनिसि gi मरक्ता trust amu watpra trust amu watpra madugi trust na madugi mistrust haidra madugi trust na ohelap ko pot amu oibra then madugi pot amu kaidoboi ohelu ba leiga amusung miyam ani gi marakta miyam particular sigi demand to kaungu ni gaina aina min to miyam se ko da adu ani gi makta trust ma leine raktre madugi trust le ta budu ne ne wa khoi gi kana se madu kari gi de le na ga economic blockade to dingi ma mangda handi ko ina economic blockade to dingi ma mangda ma khoi na hai ha na demand kan to me ba khoi na economic blockade ki ma mangda apik pa demand kan to mi hari bu demand du government na khoi na karigumba khoi na port ki posi fulfill to dir di na haraka tawrita jada negotiate to na ba wari sana na bu hanam matamda akhoi mi wi khara phajin gi bai tare mi wi khara phajin gi boduna marum uduna mairik pi degi majaw orak padegi akhoi ke dore national highway the blockade to bone tawre adu blockade to buje phabara phatabra question mu lak se blockade to busi highway the blockade to busi yabra yada bain thek matamda masi akhoi gi akhoi kono nu so haise akhoi lebak si rule of law khoi law chatpa law bu binding citizen amuk oina na bugda mukta law gi mayok da tabuk to ba yabra amusung yadabra haibasi akhoi isana hana hangbo mathau taeba yama chumal aina aigi pam da pot ama aigi apam pot ama aigi apam pot ama phangne na khona ba matamda aina pam da khari to bodi ai aina pam da post atubana pam da post se lenga ki oina yana ba pot amada si buk du to ya de hai ba pot gi wangon lana toksala ku taragadi madu aina pami ba poto phangna bo hone bo de madu totally wrong tare hai tare maramudna blockade nes highway the blockade to sunga ya de constitution na piba akhoi gi supreme court na piba kano gi matung ina yadre ha poto mo khudi toksali kari gi no adu me yadre madu ma khangbiro maru oina akhoi gi akhoi hangbirak pak matung ina all tribal student union manipur na khoi blockade to bi se matung di to biranu aduga all tribal student union of manipur khaktan natana atoba lebiri ba sangsan khudung mungna miyam ge lifeline oiba miyam gi tangai phadana to bu ya di haiba pochi mudi akhoi show gumsi aduna to ba atoba makal gi agitation nam to mungna se haiba porma ai thamjage aduga maraksna government gi mai gi हारीबा डिमांड तौरीबा मी कांगबु सिंगसे डिमांड तौरीबा मी कांगबु सिंगसे नेगोशिएट तौबु मतमदा टेबल टॉक तौबु मतमदा थमोई सेंग पोट अमदि ओहनिंगे थमोई सेंगबदु मरम मुदना फाजलिने थमोई सेंग याम चुंबने अदुना मु यामन नुंगारिबदि मखोइजे फाग्रब मदुन इकोनॉमिक ब्लॉकेट तौरे इकोनॉमिक ब्लॉकेट तो हंतोंगना बगिदा मक्ता wari muk sanare kana gida honorable chief minister ko honorable ko gi tribal and the minister ko gi letpo hockey gi jumda wari sanare pha gi bo president ka mu pha ga le hori bo bb ka mu na soi dore adu soi dore ka khoi je khoi gi su kaim the condition jog do da thadok biro adu khoi economic block ja hantu okay na haire adu ka dore rongala ga di थादोए अदो इकोनॉमिक ग्रोथ हंदोक्तरे कदबि हंदोक्तुनो हाइबो तमदा मान असा यानिकी बो एग्रीमेंट अदो कदोए विदाउट कंसल्टेंट विदाउट द नॉलेज ऑफ अखोगी एडवाइजरी की आया यावगे हाइना अखोगी बीपी ओरिबो जुजोमु मा तांथोपिग्रे सिना अमुक मखोगी मरकता ट्रस्ट डिविजन अमुसु लेने रे सुमाइना अखोगी सोसाइटी से अखोगी खुनाई से असै लाको प्रॉब्लम ऑल प्रॉब्लम जिदा हाइदरे ऑल प्रॉब्लम दा अखोगी मरकता ट्रस्ट डिविजन अमुसु मांगरे मसीगी मांगी पोसे मसीगी अमुक रिकरिंग अमुक ना अमु रिबिल्ड तम तौद्रगदी अखोई कयंग सु अखोई याइफब इंतब पोसे सुमु ओरो हाइदरे मदुना अखोइना हुजिकी हंगबिरेबा इंगोद हंगीबा नेशनल हाईवे सिना इंपोर्टेंट ओइरगा मदुना तो कनो अमा ओइन थमगा मदुगी मखा तारकपदा अखोइना थोलिबु वाइसी ट्रस्ट डिविजन हाइबा पोसे म थमगा ट्रस्ट डिविजन पोसे अखोई मरु ओइना अखोई मणिपुर सिददी
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇ꯭ꯔꯁ ꯇꯤ ꯚꯤ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯇ꯭ꯔꯁ ꯇꯤ ꯚꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ 22,327 ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ ꯈꯛ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ 1972ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ 61 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ आर्टिकल नंबर 371 सी है ना मसीगी सीजना कई हाई मतमदा अखोगी बिल हिल अमसुंग बेली अनि से मसीगी मरत तोगान तोगान बा एडमिनिस्ट्रेशन अमा तौननबगी लंबी अमा यादपिरमेबा मसी याना यालम मसी अखोगी मणिपुर ना एंग्लो मणिपुर वार्ड 1891 दा ला लमाइथीर मतुंगदा मतुंगदुदा पॉलिटिकल एजेंट ओइगिबा मिस्टर मैक्सवेल हाइदारे मांगना 1907 दा हाना हिल एरिया रेगुलेशन एकना मोइन स्टमगा मधुदी हान सनम होगिबना हाइदारे मधु सनम होगिबदुना इन अखोइना मणिपुर के इन ब्रिटिश की प्रोटेक्टरेट स्टेट अमु ओइना लेरम मतुंगदा मखोइ चेक्रम मतुंगदा निंगा तंबा लेबाक अमु ओइना सही अमग मखाइ फदन लेरम मतुंगदा इंडिया दा नफु सासन लक्ष्ण ग्रह मतुंगदा इंडिया दा मु इंडिया की ब्रिटिश न लौरम कॉल मागी डिवाइड एंड रूल की मागी पॉलिसी जे अखोइ मणिपुर चथरक पनेबा अदुगी चथरक बदु कदाइदेगी नो 19 अखोइना मणिपुर ना अखोइ 1949 दा हाइदार 1949 दा मणिपुर दा अखोइ मणिपुर ने इंडिया पुन खिबदेगिदी हौजिक सही हुमरा मंगा सोरे nganang na इंडिपेंडेंट बांगथोकरे सी फावदा मणिपुर दा लेरिबा अखोइगी नंगी असाइगी हिल गी एरिया सिंगदा कानबा पीगदबनी हाइबो पोतु हौजुजी हिल गी एरिया गी मिसिंग कायाम कानबा फंगगे सी सही हुमरा मंगा सिदा मखोइगी लेरिबो मैम कानबो क्याम फंगगे कानबो फंगद्रेबा कानबो फंगद्रिबगी मरम याम लेको कानबो फंगदि मरम जे कनो हादा मखोइना पावर एंड फंक्शन दो सेंगना पिबिदबगी ने हाइबो अमा अदिगे अतोपो मन पावर एंड फंक्शन दो पीने होनबो मतमदा मखोइगी अनलॉफुल एक्टिविटीज तौबो मयाम अमा अखोइ इंदी सोशल ओइबो मयाम सिंगदम मदु सन्नबो यारोय गाइन हाइबो अमा हौजुमुक ओ एडीसी गी ऑटोनोमिक डिस्ट्रिक्ट काउंसिल गी होजिगी इलेक्शन तौगनी हाइबो तौगनी ने गवर्नमेंट लेपे अदुगला अतोब कनागुम्बा कनो ग्रुप अमना तौबो यारोय हुजुगु सि लेपिनेबा मसिगी पोसिदा अइना अखोइगी इंडिया गी लेंगाक पोसिंग अइना हाइनिंगुसे मतम गुसुन द पोति मदु डॉक्टर पिरोसिन अखोइना हुजिग अदुगी मतम यामना बर्निंग ओइबो इशूनी हिल एरा कमिटी ना ड्राफ्ट तौबा अखोइगी 2021 दा तौगबो एडीसी गी बिल दो पास तौगदमनि तौरोय हाइबगी पोने सै नेशनल हाईवे लाइजे अदु आइगी मोतदी मदुगी कनोनगी मतुंग इना मतमगी मतुंग अमेंडमेंट तौबदि मथौ ताइ अमेंडमेंट तौबदुनि मणिपुर गवर्नमेंट 6 अमेंडमेंट तौगरे 7 अमेंडमेंट तौबदुना मदु अखोइगी खितंग कंसीडरेशन खरा लौनरगा अखोइगी कनोका अखोइगी ट्राइबल कनो कानुसिंग द मखोइगी हिल एरिया कमिटी थादगनि गाइना थादरगी पोरम लैसे मसिदा सुमाइना खरा होंदो खोंजिन तौरप नत्रगदी हानिगी पोतु तौबदु चानररोय से खुदुमोनाबदा आर्म प्रोसेस स्पेशल पावर एक्ट 1958 से मसी याम कुइरबा पोनी 1958 दिरिंग असि फावदा सही हुमरा मंगा सुरोपोसिदा अखोइगी इंसर्जेंसी की प्रॉब्लम सी सॉल्व तौबो ngमब्रा मसी की प्रॉब्लम सॉल्व तौबो ngमद्रे प्रॉब्लम से सॉल्व तौबो ngमद्रगदी कानदबो पोतु थंबगी आखा गइनो सिने अचोबने मदु लोकथोकबिरो अतोबो तौबिरो सिने सुमाइना अखोइगी इनर लाइन परमिट सिस्टम की मतंगदा अखोइनदि पामजदबा मणिपुर की मियाम सुंगांदि पांगदबा सीओ सोसिंगसु पांगदबा बेंगल स्टेट फ्रंटियर रेगुलेशन एक से मसी नौनो मु अखोइना पामदो नमदना पिछन बिरे पिछल गुगु मसी उदा मखोइना हाइबो वाइदा लोकल एडजस्टमेंट की मतुंगिना सेमदोक्सिन तौबो यायबदो हुजु बोदो गवर्नमेंट के सेमबिद्रे सुमाइना खाइनि की ओइ पोसे तोक्थोक अनो पोसे सेमबिरोसे अमेंडमेंट तौबिरोसिने अखोइना हाइदरे मतुंगिना अखोइगी चौखटपगी ओनबो ग्लोबल की ओइबो चेंज लाक्पो मतुंगिना अहोंबो एक कगे सेमक्तरगदी हानि पोतुनो दो ओइबो यारोयबा अदुना मरुओइना आइना सागी नेशनल हाईवे की
masida I want the hangbirakpa sida madu blockade to fabra fatabra haibo potu the fate haibo posim di yare madu to birono kadu fato kadu bugi decision the law no why slow this kai no ai lebak sigi citizen amu oina ai lobum thokra lokthok to thokpra thoktabra sine aina lebak sigi citizen amu oina lobum thokpra thoktabra hai to haibo matamda aina citizen bu wai se maitelo de nagrik hai de english de citizen hai citizenship citizen hai kana bu ko godege 하이브시다 거기 아메리카기 아파오바 거기 아타라이다레고 마치 야암나 폴리티컬 그노 좀 내네버니 제 버벨 코브노 팜 이범 레미 시티즌십 이나 양 홍주 홍벌라링네고 마시디 야오레바 아이나 시티즌십 시티즌 아모 오이바 타르가디 아이니 거리 도거디게 아사이 마망다 하이기버도 아이나 레박시기 아이 컨트리뷰션 커디 또 톡트라 아이미 아모 오이나 포가 미 아모 오이나 포니 좀 레바 아두가 아이기 듀티 아이기 라이티 뽕다나 탄바 아두가 아이기 duty to pung khangdaba duty di ai masa khangdaba adudi aseng citizen amo oibra is it a good citizen are they no nati haidune adu oigadi aseng citizen amo oinen khoram botamda lengak da koina haiba ya da ai sana kitang khangaga hujigi aina hadini hujigi am sakhlo botamda global gi akoni information technology di ta wang botamna ai khare di khangom thokba yare tawum thokba yare haiba potu ne bane lai je aduna citizen ama aseng citizen ama oidabuduna marum oidanane amayam waro bigano a koi kano da lana lo bigano citizen ama oidabuduna ne mana citizen ama oibagi tawum tobo potu tawrukdabida aina apama kariguma kharagidamukta miyamda apunbagida akaiba piba yaba migi lifeline oiba yaba da poto akoi banga toksele ji haitare aduna akoi asengba afaba good citizenship omo onenaba honaba mathau taheba posu ai thamjage aduga ngasigi national highway khaktina daba issue yam legre akoi do hujik le issue si unemployment thabun phangdebi issue unemployment gi haibu warsin masin tholakbu matamda akoi do tholi je kai ne haibu matamda miyam singi larik la shuri tamure ma phana hai sabani larik la shuri tamure ina larik te hairaga mi khudumuk de loina aina si wahai de good citizenship ama oyo de haiba adu good citizenship ama oyo haiba sida adugi wakhande sindadi leiba aduga thamodi leiba thamone tokthorobodi ngamdrabanina thabak phangaudrabanina aidi ka adu kai tore haiba tamda aisi lambi ona taina chananaba masak amore ona taina chananaba masak amo oibo sida khwaidigi chawna mateng pangba pot amane karino haiba tamda drug and masiga mari lenaba activity drug ki issue si masida anam do loi sangen ba hogre aduna kai go haidi unemployment thabak to bana mi se 20 aina liamna leregadi akoi maitelunja mai english te haiduni thabak leitaba migi atanba brain jidi patba lai sing tungna pomni haido aduna aina thabak leitregadi patba kan khalleba aduna aina thabak leitaba unemployment haidare aina thabak phangaugrabni ai tawbum khangdra ngoksitna ri haidare ngoksitna bosina morom oidana drug ta problem sijinare drug sabu matamda aigi sales tinge aigi imung manungi economy jo thol no manghale aduga aigi imung manungi mentally depressed imam uhele aigi khunai gi uhele aduga laikai gi uhele munmak gi uhele adugi charu ba kangu torubo mayam singduna kedore number one problem da ekogi missing hantana bugi masama growth less khuna ema society ema missing hegadra society ema one one bu mateng pangjale adu orgadi unemployment haiba pose masi solve to mathok tadra sine baina haje si mani lo samnara kune haje aduna mayam singum da aigi unemployment je solve to na bugi da mukta hogi lenga ki mai ke di thabak khara paket bu ure hairi thabak mayam singdugu manungda start up haina startup scheme maina lere hairi startup scheme da mai pakrabo mayam sing se planning department na or natraga government gi library bu kano sing kaya yam na mako gi pasa pibi garke simon khujug ju hang ya pone ba policy ona di thabuk tawro haibadi thabuk da hogre hairi thabuk to kaya ngam na mapung pana sanjin gre haibadu di 100% oi di tawdri ado 100% tawru su 50 digi khare hengla 70% bugu tawbi taragadi asai gi
problem kitang solve to bu ya hai dare adu su to da ba aduna khangna sana ba startup gi kono du chu khangna jana ba kamu khari yeng to ba ma se maru oina ko hindi ke hoi ke hindi ke ki matang da kano gi ko gi khutsa hai gi matang da adi kano gi matang da a national gi award phang bu mayam ma startup to di power ba pasha di bibi da mayam le re ba adu oida ga di government na masi kamai to buta ra ga de aina thabak ma to du se ai gi lenga ma aina leiba ma ai pu mo tam da leibak si wahi da di mang thana changjali mang thang changjali ba changjali bo to chin khakdang ore ga thabak on to di changjan ba ya de ba ai gi government sisu masi ma continuity oiba aina BJP no oya matang Congress no oiba matang MP no oiba masi gi posida matang khar tholam dragadi aina thonma ngam oiba ngam haidare aduna kari gum thabu um to bu tamda hogji gi oiba thabuk tung gi oiba thabuk ani tongna long term vision amasung short term vision ude ya de aduna short term vision oni yenga long term du oiba ya ba pot am ta hogdragadi amasu ta hogda saning haida pulap sanjana bung chasan kan do saksin na bo nam da amuk sa phang do to almana posele hojik le issue mayam sing mung da quite important su ba selected oiba karam man choose to gari ga su leibiri ba leiba ki lenga ko de yori ba kangbu mayam sing sida bureaucrat officer sing su succession to bi hai tare hojik ko de quite thing ne bu mo to kari no ai gi hojik da quite gi moru bu se si gi issue si na mang hana thana packet ki tar ga di mana mai pang bu matam da masing matang kana kani hai bu po na ma adi adu na de weda ai gi kana gumba hai tare project hojik di lenga ko kamun am pam se project khakte ne ba project khakte ne mo gi project gi sel mayam lak pa sineba sel mayam lak pa adu gi sel lahu wa hai tare masi aina hajer si lenga pa kangbun su lana lobi gino miyam sing na people sing na loba people sing na hujug loba potu na ina hajiri jayadare aduna adugi poto lai aduna kari aduna khwaidi gi sile project lobu matam de chwaidare project lobu matam de aina project amu logdru se local gi de kam kana ga de ge haiba potu su akon khandau bu matok tai aduna tragadi ama to no hona bada ama to ode se india government gi akoi manipur economy di am sole gdp di am sole haidare akoi industry le je di amale te lainam du khoneri aduda aina ngai bodi aina kanganing bopodi aikoi manipur da leiba mi mayam singse manipur da leiba mi mayam singsi ti garden amada thabuk suba mi amo oin uhan gano sine mandi ti garden amada thabuk suba mi kangu singsida ti garden ni owner duna kadoi hai matam da thabuk su na bogda moi de posa pi e thabuk suba ge labor sing posa pi aduga hai ba posa mayam singi mana kamai lo khot ge de ma ngon ro yore ba mana pito ge posa ma ngon ro yore karam khutang de yor ge hai matam da ti garden thabuk su ru kangu singdugi day to day life the darkar oiba life ki darkar oiba khudung che ti garden ko ona du lu jonjale ba ka jonjale sing jonjale thum jonjale morok jonjale ama jonjale loi jonjale ga man paisa pi gi man man loi lo khut gi wane smai to na ikoi manipur state da le bo mi mayam sing se ti garden da tabuk su bo mi amo oina group amo labor oina uraga ikoi di india government da paisa thadare di haiba thadare bo samayam sing loi chak ki bai da modu ki policy di tok tok biro aduna marmo dana aina haijening basi manipur da le entrepreneur sing maru oina health ki matang da akoi gi ai ming oina palla ba da re si je hospital gi tamo kanuna ke palin na lori ba man thogdang aduga tamo double na lori ba thogdang adu education ge sector da maru ina UNACO gi irapan na lori ba thogdang adigi mogi slope lane na lori ba thogdang adu na haidare sikuma industry macha lo entrepreneur mayam sing sidu man lenga na kitang miyeng sangin be ga mokoina karam ko soju khara pidna mating khara pi bu oda gadi yamna kana gani maram ke no habam dam da se khudum na habada akoi education da hojik 11 class ta akoi gi te gano da tien da kaya yamna pass out ri 12 ta kaya yamna pass out ri graduate ta kaya yamna pass out ri high pass out ri sata student mayam sing che laik tamning manina haina bu hona bu matam da khangna bu hona bu matam da akoi manipur da mafum du chaba leitrmina mi gi mafum da chale haidare delhi da ado oksata manipur gi state wang dare adu set ki bu mayam sing che pasa ne ba man saruni thauni leuni larigleuni adu gi expenditure man oi set ki badare madu gu madu kakta laga yari makai khoi gi maruni yuna khona ga uji tongan ba education policy mu sengure pa sigi pose pa me digi amana aina se hiring da government gi kari gu ma sing lauk sing tabi ba yobi ra gadi hoji government gi
school gi my education policy se masi pura total fail ore masi aina ko khoi wahai mal pp model lai dare pp model da haidar pp model da education economy lai ri ba khoi government ki lai ri ba kanun mayam sing se school mayam sing se private di khara yamna hujik yam strict oi ba kamu khar di lai dana masi ga partnership ore ga tawga di apo sat budu ko ni khale mam di kegno habda mai ki di government ki school ni na phom to ko ne mam di government ki school da oza ori sing je to lo gam chawe ba tulam jawi but where is private school da lebi ba ai gi takpiri ba respected oza sing di tulam jam ne pe ba adubu ai gi ethics asai kono na khoi kirin ha gi do ai gi professionalism adu ai gi ethics ngang na thabuk torpuni na mango di tholk pa idea mango tholk ngang thoki ba mam sing che sa ta sing di adum phane gi masak am oi ba som na kan di ai tolo ga ai government gi oza ne na ai tolo sa la lo ye na moza lo la kan lo ga theng na la ga ai di kan ai minister gi machani ai minister gi mari mata ne ai emele gi kano ne tor ga boss or ga lei ba haidare ama le bidna mu no ngang thorok bo sat tak dok bo di sa ta jing di kano oi de aduna ne ba po se pura lam khang chile smaya tok dana ko gi ethics su nga pa pot ma to honingi smaya tok dana ai ko da lei ri por ma sing che government chu english ki wai dar ga system management haidare system management ju pa sore every department ko de mu da adu soi ma sing che ai ko halai ri bo si ai ko na issue ma sing si government amna kanna yengbiga karam mana hana karam mana ni shubni yanga madubu dil tawdaba direct dil tawdori bo mayam singda akan ba instruction piraga system management sori mayam singche masi padan instruction pi bata gadi si tawdaba yade he nang responsible nang si pirabani nang si tawdaba yade ga na direct phajana haibi bo oragadi mayam singje sop taw ngangmani adu natragadi yana ba khoi moitei de manipur da ga yana ba bo se masi gi policy de sat pata gadi khoi sum sinking haidare khoi sum lupthari ba pot ama khoi adum khoi oire ne haidare aduna khoi wahina haiba khoi je lup ku doroba jahas mada hi mada khoi leiraba group amani khuna emani ge haiba pose masi khoi kok te ge khoi mai de lok thok khre adu lok thok na bugdam ta khoi isa na responsibility kangna amasung government ki lengak pa yauriba amasung lengak pa na yauriba moina haikpa economy am du thabu na pangtok darba khuding mangna अखोई से मधु की कोक से खनबीरगा अखोई असुम माइके मद पुनन होना बदमदा सोइरिबो मयाम सिंगसी अखोई सुमथोक मिनेद्रगदी अखोई सुमथोक मिने से हाइबो जे थमा थम याम नुगाइजे ओजा की मरिक चुनलबा वफम सिंग हाइबदी ओजाना पनबीरिबा यामना मरु ओइबा अखोई समना हाइबा अखोई CSO की लीडर सिंग नसु अखोई कनो प्रोटेस्ट ओ मतमदा एजिटेशन तो मतमदा अखोई पब्लिक ता जनरल पब्लिक ता हार्मफुल ओइदबा अखोई खितंग सोशलाइज ओइबा अखोइना कनोमा तौगे हाइ तारगा सु अखोई कैटेगोरिकली अखोई पर्सनल सोशल professional sugumba se akoina segregation properly tarogadi akoi system se phagani haino jan thambibani loina na akoi government gi site su akoi gi appeal se systematic se proper systematized tarogadi akoi gi aphabanga to oigani habni problem dairaga su akoina proper system de chataragadi akoi gi development akoi gi welfare akoi gi society se flourish to ya habni thambiri se oza Jitendra yam nungai jai mathang si oza Kiran dam laksagi oza Kiran akoi gi issues myam se khitang na thairaga akoi Imphal city se khara mana yam phajana su beautify to birami khara mana su akoi gi kainoni haina akoi climatic conditions akoi gi vegetation sim se akoi appreciate to myam su lai plus akoi gi yamna most powerful oiba akoi gi tourist attraction center ma su oiribani ka sigi matang sida akoi gi kano si tourist ki kano si akoi na attraction lai taraga su natural beauties myam lai taraga su akoi government di initiation se khara makhai di tawi tawdi habidi yade adu oi taraga su properly formulate tawbidaba amadi road and transport ki condition se ozagi motor karam condition thambiningi amadi karma mongi mot phongdok ninguge road and transport or beautification or tourist ki kenogi mayam je sum or as a whole yenga si topic to the issue sing je so important issues of Manipur so yenga so why
kari ki thola ino kari ki fail ino kari ki ngamdri no high post di masai oja Jitendra Ningombam gi last part education sector da tarak pase si yam important of point amne maram di education sina ngasai gi khoina kai no hai kan da advance democratization and encourage political liberalization ne khoina hek aphangi education je adu ai khoi education ti kai no hai kan da ai khoina kai ai khoi gi grade na degree duna reflect kem tau de ai true education da maram di true education reveal self potential khoina phangi je ko more than just then so idea. As in school, we learn to think alike, but true education is that to learn how to think differently. Classroom am do ozana takuma tam da di sama da ABC takani adu tongana to learn how to think differently. Have a post ne koina masigi awon ba kano ma kunai ma natraga ai ahen ba pot ma koina ngamgodoi bese ma am tongan takade adu di ai koina hujikti kari gino ai kogi legislation marakta su any mayam gi thabak to marakta su honest oidaba number 1 sai ai kogi yamba Jitendra Ningombam na ojaji ne habibu ne ba sabi tharaga chatkadaba phadinu rakon gi kenoda compare to yawa mayam amana leader amane haraga di kamani yani masi suya yaro do pon amane aduna ai khoi di citizenship ai ji kai no nga sai khoi gi ojana di am phajana thambi gre ko adu ai amuk tang thamjage citizenship se it's a relationship between an individual and the state haibine aduga to which the individual is entitled to its protection ai ko ishan ishan atok chagadaw ne adu da nga sai issue me am do kai declare to ko do no kamaina lotion manga moi do no controversial oba me am ama oppressive oba me am do kai de khon theng ga do no badu takadi adu amuk su hai citizenship refer to person legal status or a legal member of a sovereign state or a member of a nation adu the akoi di hujik can refer to legal status and a member of sovereign state or a member of a nation haibse sina ta mayam am ko dis influx of laga ko di illegal immigrants mayam sanghil laba lamda mamu oire wadna war on drug ka mayam tholo isi ngasagi imphal city mayon gi fazaba tibuduma su aina kano tok jibante akoi gi lambi thong le mayam ama drainage system loin mak fail ne hujik leji almost hujik government ka tangi wanati mamang digi mayam system jorapudna hujik ising hek chaw muda artificial flood to in baw pura mamang argi ekogi tidim lambi sagom lambi kawa lambi uripok lambi loire chatpa yaba janate adu kendra khradadi magi elected representative singchina thabak khar initiative lokol paikhat pa hoi drain sengba khot pa langba mayam taw akoi masi nungai adu mipung khati makse matau tambal lan blind copying to na taba macha ga wakalo ni putho kanda to budin daka swai da nei khoina education yam daka lo ai se hoi ai khoi gi lamdam sidi ai khoina sai mamang la panjagi pot kitang hanjalaga ngasi to picture nei ne ana ai khoina culture is one the most important part of nationalism in high because culture provide a vision of the nation's identity history and the destiny in high adu time madu mi an kai de good education degi masai ojaji ten ko urachal sama nam ta bani ko wai wata khener ga su adu mayam do krai degi no ko ngasi thulai di overpopulation ko sila ise ko economic inequality and poverty sila ka dise adagi koina illiteracy and lack of education adum jawra dam nisda adu gender inequality adagi high unemployment rate aduga superstitious beliefs mayam am sudum yawre adu tagari koina government gi pot mayam singse manung da koina yamna practical oina ngasi thabak tawge har ga di koina ngasai gi those who forget their history are haga condemned to repeat it and then mamang da haijagi base masigi pota tare aduna koi stage da fruity ango bulit pa ko ko jeli jai ko ngasi dum ko adu thamoi di amu buchen ba ko ja sigi mayam singje masin yam hingalak pa aduna mina tori ba thabak si kai no hai kan da koina haujikti koi masung mayam tholok panina phungna sumai da makta lepa hai ga da kangku je lep jage to bo misu pressure mayam ama manung da u da kang da mayam na koina u da wani masi thengrar kan da thaina British colonial era dagi ko ngai oja Jitendra pam yaw kram nei kitang hanjan jage ko ai gi tan na ba ai khoi gi moi gi administration da nungai na bai na chingam ri tam na khaira kan da ngasai gi ai khoi gi khaidu phiram ba se emera ela ki khudong cha ba madu gi chingchep lor kan da ngasi myam tor ise British administration da nungai na tor ba poto ngasi ju wai ga sillaga tau ge na khalli sigi pot da nam da kan da ai khoi masri kari hai tare ai khoi gi article 5 ta gi na constitution gi article 11 bok de piriba mayam singa se loi kaw aikoina right to kadang sik to aikoina government su ko aikogi duty perform to masak kang da pot ne ai ta koi number 1 di aikoina ngasai good education phangal lage kata lo laga kwa sairaga angang like taktana tolop charaga lemja cha laibudu kawhalasi tohalasi education system je phagal je kodama ki background je education oire ar education je develop to kai no koin da kala je da critical thinking oiba how to use logic while making decision and interacting people have the cow re was the education system phal gari number 1 I opinion to jo haijaba
MLA ओरिबा मैम सोशल वर्कर मैम ब्रेकेट ऑफिसर्स मैम अदगी अखोई करी गवर्नमेंट जॉब तो मैम की मसा मसु मैम जे गवर्नमेंट स्कूल दा तमलो प्राइवेट स्कूल का माने ऑटोमेटिकली मुल अदम मरम दी प्राइवेट स्कूल द मोने लोर इंपॉर्टेंस यंगचन बा दुमाना ngasagi ozagi PPP मॉडल ट्रिपल P मॉडल दा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल जे पर तरोगसु मोय अदुम कांगु सिंगु की तमनद्रब को ओजा अदुम मसी छे लास्ट इकोना दी लाव खोम ओजा को मैम तौजरी बसे मसी छे अदुम फ्री ताक तोकनी अदना timely intervention by the state government concerned state government is required and necessary to solve all this problem adudi koina ngasagi khudun ra haibda se koina money is power ni hai ko adu paisa na kem to wi adaba khar jaga khar su lai ko ekoi asi ba thawai di oja paisa na leibi yadi ko mi ji one sing ring ngam de adu hauji koina paisa mayam thadara ga su kisal politics to ba divide and rule policy mayam senjana ba michang sangal naina ba ki film da lakpa hillbilly khaidrok pa dagi ekoi di says da ko chu tai tor kan da sing ai loi mak against nanti ko huan ba khara sing in amada open blood sucker in the broad daylight Sida swai the mogi maming the pashatan but tikato wa aruga mayama kai trakum yam do yogdana makoi sida mayum makai chong thaw le kana kana baking to no khangda ba mayum da sing the salok na mayum le da ba jaga mayam su ngasi mayam thui sumba mayam sing se masida is da ekon pasha thada le regadi lambi da chatpa ekoi angau bo sing bhanana khanbai wafam nate paisa gi value khangdraba angau mi mada badan lupa lising ani chapi do badan lama lupa lak ani do badan lak tara pi kun pi crore pi ju kana bum khangna che dong chagara mai thadok pi ya poto adra lakani adna mafam chana maram chana madhai government su madu khaido kan thada bi kan tawragadi aikoi ngasai gi sabi tharaga chatpa kangu adagi di ngasai gi government gi policy program puthopung ngamdra kangu ikoi na haiba educated illiterate kaina haiba kangu aikoi na social bias kaina ngasai mamang da pujari ba kangu mayam singse masi thengna ba ngam kan da aikoi masi aikoi ngasi gi kari hai tare ahongba khunai ma tasengna ekhoi ahongba society madi ubo phangadrani khalli aduga message ta ekhoi na ngasai gi khwaide maru oibadi ekhoi na government matam gi laingak ti yobiri ba kangku singna yamna honest oiba yamna transparent accountable oiba aduga masingmo mayam ji changa kanda ekhoi gi violation of rights or constitutional right open discrimination aduga sai mayam rakta ina haibada PWDs ki issue je kano dia person with disabilities or different able person in new term ko sejai lai kangku sing se right of person with disability 2016 sigi pose hauji phawda even any office government institute or any zaga mayam sing da health sector do emerga mayam issue the health se yam lai gre ko je adubu sedi yang bio even ram bo happy ponte aragi khuji iko ngarang di duran kep ko karamba person with disabilities ki organization sing leaders sing da kano to bi invitation to bi gi lai government like then aikoi sumba mayam sing se mamang da duran kap sanarak pa mayam manipur sak tak footballer mayam ama aphaw mayam ama invite to bi gi aikoi ude adoi tagadi aikoi government na yamna kupna apik pa masa sing ne di khanba adubu maliyam gi thakta lebak miyam gi thakta mana lojoramba contribution ngasi oja Jitendra Ningombam na CCSK person oina koina matam sang no puri hujik pu biri ko puri ngai marum hoi gi lengak na respect to mana sum ikai khumna mana any pot invite to ama to tanaba toromga hek present pose puba loiba tokra matungda kari mo hiram mamata da mari leinaram da badona or kari gum jaga amata da kanadra posak ama dona hundu ga thambi badona la adi hayeng oja Jitendra Ningombam gi wakhal da thamoida mana leba ki na lawjeramba phong asum idam da lepaga ngasi lawriba lepiba singdugi magi kano singdu mahido phange haiga doribra natraka magi thamoi da kari fawgani ngasi adugumba se yong ngarang kano da Facebook ki page amda thengnai masi ekoi lenga ki against natraka duran kap ki against kwagi wafam nate Asia gi khwaidagi one of the oldest aruga ahum suba ekoi kano ki world gi oina magi kano da leiraba oldest orba moyi aduma kaf hai tare ko ama oriba aruga sahi kuntra ga chama ga kuntra mari gi mamangda 1888 adumba hawdoki ba aduga chama kuntra ma da suba ekoi tournament lenga hawri ko sidai da footballer mayam ama nupi da su bala nungla x mayam nei ko nupa da su mayam nei sigi mayam sina duran kap ki advertise tawdre film kumbi mana tawre hari ini ko maming palaga maming di panjarori ko ai adoi tagadi magi jaga chap chana sinabung khangna sindaba manba makak ngasi lengak ta praja singna puthori madu lengak ki lengak ta praja singna against the ngangbi wafam na teba tawhunning ba potune adana ngasai aina horok potu la kan da topic loichen jara ko matam da important issue maju khanar ko matam aina hygienic ise lengak
leader miyam gi mihut or miyam gi thabak tawba individual or organization or group kudimangna mina torokpa criticism se yamna positive oina lokshan ba yamna silent observer na leiba aruga adam tasan bagi ngambagi pangkan aduga maduda yamna kari hai tare magi intervention se timely intervene to se kaino da positive way da hari opposite sumina haiba pota ngasai khoi closing matam su lai wali dana ko lakpa matam da su moi adugumba footballer mayam even cm masa mayam singje ko setri kanani india gi captain setri taw ye nate aikoi manipur gi wane aikoi manipur balawai ke ni de lo yawe nate aikoi na haibadi ngasai gi film star ne bryce tawre footballer mayam ton bidi kana hari bu to chuma madi lalamba pogi wane te ba tongre ba criticism mayam se positive tawdana ba oromo ga tawdana ba ar then aikoi gi ngasai gi duran ka ho mayam da oja chin da yem biyo ko go chura sing biyo ba ina hajari pot na ngasai gi sanara mi ba mayam national ki thak international or duran ka karom ba mayam mi khre di manipur lai re ba equal mamang na phangwa percentage ta notice 23% hai ne ba out of that 81 43 yawe hai ne 49 la ai gi record ta ai phangja ba ko then adu ta ga moi du jaga amada sab chana phaman bi ra ko su mapana sana jagi bu oijasnu ko ji ko phaman lakpan lakta ba amani invite to bi ba or moi da lengyan phi amata su honor to bi mayam mang da ekoi manipur gi kaino do sini haina laiba ekoi gi players mayam gi mamang da sidai sa upina gadi makoi na ngasai oja Jitendra ne example pizza ba do makoi taraki to bu ne ba ngasai to jar ba thok thoro mayam do o living document na moina living legend na moina masu leijadingam gane ba adubu kang khagi thang dongna tahalaga leiragadi maya do thingbi dragadi maka tarak boda magi surol da magi imu munung da mag adumba any bulbongi wana te ko durang ka example pija wana adu any pot hiram amada mana lewa ke interest lewa ke issue da ipai pu sing mi kha pon ba pande no moto orsu ning kha tam da thwai tharasu noi mayok naraga khoi si hingani haibagi wakalon cheri bu mayam dugi pot ta ningan ba ma ngasi lahan gadra adu ta gadi ai khoina praja amo na su lenga omo na su ai khoi punna ngai citizenship asi relationship between individual and a state hairibina adu magi legal status adu member of a sovereign state or a nation member of a nation hariba potu da aikoi je punna samina bam dakar oi aduna aikoi gi leiba constitution na puliba rule of law chana na ba toriba adu ga ngasagi constitution gi article 5 to 11 ningsing ba dakar oi adu ga koi right ki gana 14 to 32 dakar oi ba mayam sing che mas aikoi na khangdri sing je kamani award period koi punna lenga ka aikoi ga pulap adu gi mathakta education sector kamai chaukat ngani mayam ji gi horo phom karino aikoi gi tasengna economy si yamna downfall la yiba adu gi pot mayam sing adu ga aikoi ngai ozana haibda lenga aikoi gi marak lenga yamna kok cha pot amne di proof mayam ama leibani na sigi proof mayam sigi magi wakal chagala ko man ba mayam musu ngasi thole evel te man tu ko siju thadu okanda aikoi as a one proof mayam ama recognized tribe si kontra mari leide hai kram kontra ma pale hu tori ba pot se mayam sigi ama toy ba ai se ai constituency sigi nate manipur whole state sigi ne koi pun tori se ai ju part ma yawi ha ba pot se laura kanda ai koi singche mayam thara su lauda ba amana na ko na ha su laudana magi decision sabsana mana laura kana lepse ba ngamba sabi thara ga chatta ba education mangal khara yawa lengak ba amu oina mayam sing loina oi biragadi oina ba khona biragadi ai koi na ngasai gi even exam short education je future gi passport ni ngasi koi na prepare to kangu gi den haina leiri ba aro ngasai gi nangi degree na nangi true education reflect of the habit adu gi pot ningsing birakanda ngasai gi koi aseng ba lebak miyam gi oiba chaktam tawdo pot to mana yamna logical oiba decent pirak matam da people gi interact to matam tawrakanda kano to dakar oi natragadi democracy da di fools amana su bot thada gi lai adu kano da di dictator form of common dictatorship da di fools have the kind of right to rule in a high pot to adom da tarakanda ekoi ja amana akhan mana sumen chanar kan loina wakal joran den chanar kan da lewak sida laidiba issues mayam important issues mayam ngasai ko ne NRC go egera border pillar egera armed forces special force egera NSNU egera cookie gi anobuta ADC gi eki egera illegal immigrants education egera economy egera PWDs essential commodities women as affairs ka jo mayam laidiba ST subu egera drug ki bo egera roads and other communication egera mayam laidiba pur khudimak se nainar ko matam da waroishan pur ko yaroi da wa waroishan thamba yaroi da wa aruga aikoi masi nainari matik issue chau thora kanda aikoi masen gi marakta communal tension communal rights civil war XYZ money amai to orak payaba aduga lenga leiri kaura kana mai magi tongan ba mai wakhaluna chumena ngang pu mayam maduna ta sengna educated illiterate and hajari ba larik airiga su kaimta society da contribute to da kana roi da wa mangon na phamaga mangon jaw oiba khunu na thong kan badona mina to pota chumila le khangdana masage ba decision du pisal la kanda magi ngasagi kari ba laipung phamaga
wathi ngangna base paisa tingdana nungai bi aba potne na haina bam leidana election matam yora agadi sarem yurem chaba phangani aduna election mafam thira thira ga paisa law sarem yurem takba adum society na masing hemba potse oiraga dum leini ram dam manipur je aduna aikoi punna bab tamina mi kap thokmina kanda tasengna aikoi amana ama chap chaba aikoi gi keno do cooperation do pira kanda aikoi sigi social issues me am se thengna bda su lenga to support tomina gadi koi shanti level leba amu kani ai smai tamse yam ngai je oza haibdi aikoi matam su loisalak panina aikoi gi keno si discussion time si makha chathani ga su aikoi gi time frame am da lai jabanina ba Fongdong ma miyam ma leiraga su aikoi time frame amada leibena akoina oza hoda kena tobang amjatre adubu samna haiba matamda akoi oza Jitendra su thambiri ko trust bonding relationship si darkar le aduga plus akoi oza kenu na su oza krena su yamna rightly said that education is a core important education se yaw taragadi akoi se enlighten tobang amgani then akoi sentence mata tapi oza ai sentence mata ai hajogi ngasi gi topic sigi khudong saba lobi rega leibiri ba tabiri bu khuding mong na haidare maru oina ngakhogi manipur de leiri issue mayam singse masi solve tok do badi yada bani na issue khudum loina mok solution lege de bani na solution se progna bu khona matam da akhoi maru oina manipur gi lengang na any issue umal lokhlak matam da hairi bu judgment do bu matam da for the generation ki aduga common interest ki platform amada sangbirega kano akhoi decision logbi ba amado aduga lowri bu decision je masibu thabo oina pangthorok matam da bureaucrat officer singna magi ethics masa khangna aini tawri se khangna adu tawbi ba aduga hairi ba ethics ma kano ma adunga government na akhoi implement tawp matam da leibiri ba miam su ai se kana ano ai responsibility to as a citizen amo a good citizen amo oina ai responsibility to lowraga high issue khuding se problem se solve to minasi amadi ingtap manipur mo oimini sai ba ai yam ngai oza bu hanan thaga cheri habidi ozana su yamna chumna habiri akhoi si after all future ki khanba tabni future habisi da akhoi si di immortal natta banina ozana thambiri do akhona leiringai matam da akhoi gi khatang acknowledge to baya ba akhoi society da akhoi useful oigada ba akhoi record amadi akhoi behaviors akhoi etiquette social etiquettes me amsi thambira mo haibani ozana su yamna rightly haibiri aduga plus oza Jitendra na oza Kiran na thambi bada su akhoi transparency accountabilities legada bani haibasi yamthina value lei hana khanjai loina na akhoi both akhoi lenga akhoi praja citizenship me amse koina aphoba me amsi lokshin jaraga akhoi samna haiba kan da education sin akhoi si enlighten tor matung da akhoi attitude of gratitude su legadabani haibasi ma akhoi na thamjaning bani ngasi gi oina di akhoi ISCOM gi discussion time ngasi na matang sina loishalak pani na important issues of Manipur haibasi akhoi na basi mathang da su khudong chaw ma lawjaraga amu makhata na naina nabagi khudong chaw lawjarake ngasi gi oina di ISCOM gi discussion time meng tabi punam makta gi kaina na baya thang nizari pinabi